Runners. Hold up the rear. Hold up the rear. I've been saying that for years. Hold up my rear. If I could just go bend up. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're doing the rock. Around. Clock 2, 9, 1, 2, 9, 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
You're hitting your sister. I had the Velcro